watching. Temati. Ni sana. Urakomeye. Yego ndasima kabisa. Hewe. Oh, Kwaturatu kwanje baba baradushonye. Eba ndaragerageze nuko. Ngenda twa na ndadusize. Yo mvuye kure. Yo. Raba. Ash, urakaze mati. Urakaze ndakese. Hewe, urukwe. Reka zafite. Bitaniye beautiful. Amahera. Yo. Zemba ya mahera. Nona akizohera. Oya ahubwo mazabi. Nikizohera. Yewe. Nivya bitwa ngo bisubiremo neza. Ya, ashe ndabona ikirato ni sawa. Ya. Heba, nzoyambara ni nk'umutuka. Yo. Mati, urakaze. Yo. Nanoze kwambara sirayo. Yo. Nawe uri nama, menga ndo yagabanya. Oya nta na kimwe. Mati, ndi hayo mahera rero. Yo, Mati nonda guhangahe Mati. Jewe aho naye majana abiri kandi sindakugana. Namajana abiri. Namaya make gusa. Yo, none kari menshi. Oya. Nari mu guhera. Ibitatu. Byari mu kunyica. Naze aba. Ore sana nukuri. Abantu urakoze kwera. Urakoze nawe wakoze. Zewe umwuga nawize nkifise imyaka ibiri kandi wari ukiri muto reka. Wari ukiri muto kwera. Gute? N'amahoro. Inkuru zimeze. Ni sawa? Ndagukumbuye nuko uri kwimana. Nanje naje wanje. Ngiye maze siri byato hasi kwa. Reka ndakugutaka bizu utasi. Emoga. None wewe gute kwanza? Ni sawa. None wewe ntiharaga utaha. Oya. Sheri none wewe usake. Jeni sawa none nubizi none. Sheri. Sawa. Gute none? Ni sawa? Rero burya nta bindi bibazo sheri wanje narifise. Mfise ikibazo c'ibihumbi 200. 200 gusa. Gusa nta kindi. Ico ni ikibazo gito nuko rero. Yego sha sheri wanje. Ntabe kambe. Jo, mbega hana. Reka ngerageze. Rondera sheri wanje nazi ko amahera ari. Arakwiye. Acha mahera ngana uko. Saka wivu nibyo urakoze sheri rero ndagiye rero. Sheri turasubira ku mugoroba. Yego. Sawa. Matiya. Masubisande isone. Rero kamwe. Yego madame wanje. Udaharage nati rose. Yego wagize neza. Nta cyo gukoza kihari. Yo kabugutaka nakamba he. Ngire gute none nanze nta mahera mfite. Kazana amahera tuze kugura gafu kugira. Aho ndire wajya kwibaraba nta ninyoni yaguruka. Ema ndavuye ndabura nabo ndasoneye ibirato bayase kuza ngo kubigombora. Ha rero nta kundi ni kubaho two duharagi. Atoje konyene kuko nta bundi ariko gakunze barabirengeza bitagira ubugari. Tugire gutega madame wanje. Oya nawe nuvyumve. Nakondi rere kafa kubaha. Bafa kurumanga. Bahe bayoraguruka nyeze abo bana ndabazi ntibenena gusa. Barafa kuko nyene ezo mugabo yazokunda. Medi. Sawa. Nimuze mufungure. Salima. Nimuze. Sawa. Oya tagenda basi. Oya. Kebuke mwabana. Hari wowe urutwe ntayoye. Reka kunsurira umwana. Yamedirika gucura muzika kandi uraje kare mu cyo yiwawe. Ndumva je ngaha reka sha. Reka waracunga. Basi jya buke mama neza murenze kwa amazi.
ugomba nkugire nereka mwana none si wari mutoyi wawe munoho wiwe unohisura no wose mutoyi wawe none mutare Imana yavuze batwera baca kwa amazi kugira basuhembuke ibi zobicyajya bikamana aya Imana ikora akore kampendure buzima ibi byose ni niyo yamare madame ntuco bintako ibi aya papa sindahaze ibi byose ni ubigira biba ku bwawe Sheri, urabizi? Narinje umunsi ndituvuganira ngaho. Ndituvuganira ngaho. Nashaka tugende kwa Ciza twicare abariyo tuyagiye. Kwa Ciza? Gusa ntabizi. Niho nashaka tugende kuyagira. Nibi nakatusampera ngenda kwere. Zinga ubike. Tugende. Ego sha. Igihombe nta kibazo. Mama Nete oui kende kama karasoa arihe hari ako kaza Nibi. Jabo natongana nibiki. ndakubaza papa wa mumbone So ni so. umwe mufunda ahora shona ibirato hajya Matias numugabo umwana wiwe. Nkora amwana. Urafise so. Adi yosi. Niwe yinguriye ndakambura babuseye. banzureke kwanza umbarire kwanza So wawe namusize hehe? Kwa Ciza niho yicaye. kwa Ciza Ego mama. sawa Wakafuku. Mwafuku. shari mwana nzora nzokira Awa kwa Matia. Awa kwa Matias. Muvyerekana Kandi arashushe cyane. N'umutima uri kuriruka cyane. reka tumutware kwa muganga. Ego nukuri. Umugabo we aragusanga mu nzira. Muze mudufashe hari umuntu aremvye. Sawa. Umugwaza w'uyu muntu ninde? Agwaye gute yafashwe gute? yafashwe ashuha umutima waheruka Ama mutubangire gatoyi muturindire hanze.
United States. umurwayi byifashe gute turasharoreye umuhinzi n'umuganga tubwira umurwayi niho ndabiye none agenze kuri none ngira muganga ndamubonye ngira aze Muganga bimeze gute umurwayi? umurwayi byifashe gute wowe ni mwe muri abagwaza biwe oya je niho twubakanye uri umugabo wiwe yego cyane hanyuma urabizi by'isi ukuntu bimeze yego muganga twebwe urabona ko turabahita turabarengana urumva tuvura indwara ntituvura urupfu muganga ukamufasha umurwayi yapfuye oya ihangane suko umviriza tuvura indwara ntituvura kuri ibyo byacitse bakunzi ba Star TV 257 twagiye gushigikira Azwan TV televiziyo nziza cyane tuzana ibiganiro bimeze fresh tubashigikire n'abarundi biwacu waye abakunzi ba Star TV abakunzi ba Hitop TV abakunzi ba Isaac TV abakunzi bandi ma televiziyo yose mu Burundi Silent Vibe n'andi menshi cyane tuje gushigikira Azwan TV abakunzi banje twaracerewe tuje kumushigikira no muntu Azwan TV all the way from Burundi turabarundi twese turabarundi kazi tuje kubashigikira dukore subscribe ciao ciao Ribo! I want to.